Udah sini aja dibikin. Di sini aja dibikin, nanti aku yang masang karena pakai mic ini nanti. Iya. Asal di ini aja. Tan macetan. Ini udah ngabu buat hamon. Yang Marulan Nabadi apa udah kau ambil? Ya Allah. Aman. Yang untuk Marulan Nabadi dia belum pulang. Iya. Tetap ya. Sebentar.
hudul mahamuna. Dihamu amanami dohot inanami na pungu di bagas joron itu hatta di bagas satikyon songoni manang di saluhut ruas ni huria na mengikuti kebaktian marhite live streaming tapa hohomma taparade marohatta martang yang na hohomma hita. Amin. Kurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Tamado hita madok mauliate ala tapestahon di ari sadarion hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Marlas ni roha mahita marningot hahehonai ala nunga talu hamateoni. Dang mabiar behita mida hamatean dohot soropna. Ay nunga monang tuhata Yesusi. Yesus Kristus na manogion hita sian hamatean tu haheheo sogot alani ipatugu ma ha porsyaunmu maniop barita na uli unang ganggu roham mamulus hamateani di Yohanes 10 ayat 1 ditolu didok unang ma bosa rohamuna porsea ma hamu di debata jala porsea ma hamu diahu torop do ingana di bagas ni damang outsoi dohono kumatu hamu nalaho do ahu mangarade ingana di hamu jalalaho pe ahu mangarade ingana di hamu say mula do ahu mangalap hamu asarap hamu dohot ahu tapuji jalata sobbama tuhata marhite ede. Dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guar ni tu di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga di dok Jehovah madok tuhaku. Hudul maho tu di siamukon. Pai mahubahen akamusum sidege-degeon ni pakmu. Maragoman bangsom rosian lomona di ari perporanganmu. Marpahean habadiaon songon nabur sian apuan ni ados torang rodo tuho porangamu akan poso. Nunga pola maruari Jehovah jaladang tagamon sol-solanna rohana. Sehodo malim rodi saliling ni lelingna manghiuton horong ni si Melkisedek. Say patibul madirim ali debata tu atas ni langit hamuliamu tu sadok tanoon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
naung manaik tu banua gijang jala hudul tu siamun di debata sai suruh matu di perbadia tu rohanami asa ibana tetong mengajari rohanami sai pamonang mahami saluhutna manaluhun dosa dohot hamatean marhite hiteho ai hodo na mangulu dohot na manggonggomi rap dohot amami dohot tu di perbadia pergugui mahami makatidakon hapersion nami marhite na makubasi di tonga-tonga ni huriamon pergugui mahami asa di tahun 2020 sadaun tarida perbue di ulahun huriami ulahun pemberdayaani tabba akana porsia diho jalalam merlujung makalaputi ulahun parbarita naulioni tu bagas doho tu duru ni huriamon tangihon ma tangiang namion marhite goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ingatanmu sedarian pernah ni Tuhan Yesus Tuhan bangsa nana tok-tok naso terban beberet taso patik ni debata di pesta parningotan hananai ni Tuhan Yesus sadarion imana tersurat di Matius 20 lalu mamuka sian ayat 2 lalu sahat rodi ayat 20 dungi didapoto Yesus manasida di dogma nunga sahat tuahu nasa huaso na di banua gijang dohot na di tanoon Laho mahamu podai hamuma salut bangso Didi hamuma nasida tu bagasan goar ni anak dohoton di perbadia. Laos ajari hamu manasida mangaraduti nasahata naung hupatik ko tu hamu ay idama say na dong anakku do hamu ganipari rasi rasa ro ajal ni hasianganon ima sahatna atong ra mangidogogo mahita tu adopan di debata laho mangulahon na bartu patikna. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Say songon ho na dingan ho, rabus perbuidi. Bulung na pinaulinu utok sa tirui godang dohi na ulini ay mutu itu
Tatupoti ma dosata nagodangi tuadopan ni debata. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasesan didu sadihami. Halak na dangolon. Marhite anak haholongan ni roham. Naung manaik tu Banua Gijang. Mangud dihon hami. Jolma bardosaun. Asi maroham dihami. Akan na mangarsak ko dosa nami. Nuaing pe nunga rohami tu adopamu. Sairap dohot ho mahami. Jalahami ma diho. Nunga maroha pangatiwan ho midahami jolma berdosaon. Tangi hon ma tangiang nami na tedek di adopanmu na badiai. Tajakon jala tahanguluhon ma baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Melotung adong manang ise na mardosa, adong do pangodianata di amay, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay, jala ibana do pardenganata taringot tu dosata, alay dadaholat taringot tu dosata, doho do taringot tu dosa ni portibion. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Nang manaik doho lautu surga oleh Yesus Raja bumi odo ihut mananami hoportogi lautu surga suruh batodi sikat dibuhi tubuh basung rohani manogi huton dinami lautu surgawi Tuhan bukti. Turpuk epistel di bagasan sadarion imana tersurat sian Efesus sada mamuka sian ayat 15 sahat tu ayat 20 tajahama marsikat soring. Asa ahupe dunghu bege naung porsea hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna disalut akan abadia. Dang manasa di au mandok mauluyate sialah hamu marningot hamu dina martangiang au. Anggiat dilehot debata di Tuhan Yesus Kristus amani hasangaponi tuhamu tod dihapistaran dohot pangukapon manada ibana. Dipatiur mamata ni rohamuna asa dibotohamu rumang ni arti si rimon Sian panjowon nai ro disurung ni hasangapon si teanon ni akan abadiai.
Asa ditadahamu nang haguguk ni guguna na sumurungi na tuhita. Akka na porsia sian pakorhon ni haguguon na marmuliay. Ay Kristus doi diulahom debata, Dina pinahehenai ibana sia namate jalan pinahudulnai tu siamuna di bagas san banua gijani. Tugijang ni nasa harajaon dohot huaso nang haguguon dohot hamulyaon nang tugijang ni nasa guar na tarhatahon dadaholan di hasidianganon dohot do dinarosugut. Saluhutna do dipatuk tutoro ni patna, jala dipabakit do ibana na mengatasi sasude gabe ulu ni huriai. Ido pamatangna na mangguhi ibana asa gohanna sasude di bagasan saluhutna. Ido sahatna mertua ma akan na tumangihon hatan di debata jala na peopsa. Amin.
Tabikima Kor Virtual Keluarga Full-Timer Pelayan Distrik 18 Jabar Tengdie.
di benua kita tuhutui namona rosian tanoi. Tahati dakon maha porsiautai, songon nahina tidakon ni dongata sap ha porsiaun di sadok portibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jehova, ido ama perguguna sohatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova, na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe siato di perbadia, adorang sohabuguan. Ido tuhata, na tumaun na birnit, di panghuman ni silatus, na mate terpajal doi bana di hau pinar silang, na tua tubando torudung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, la hundul tu siamun ni debata Jehova, amanai perguguna sohatu dosani, di simai bana pamalak sogot tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di todi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu do sogot daging ni halak nang mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Titing manang buah-buah dihita. Na perjolo di kebaktian sadarion piliata na paduahon na tu pusat ima si pasahatot talaho haporluan tu ulaon pengembangan masyarakat HKBP na paduahon dung sipul kebaktianon laos udutata mamuse tu acara marulaon na badia jala diakana so madohoti marulaon na badia di hari Jumat Agung di dohot di hari Paskah na salpu asarata mahita madohoti ulaun na badai. Catatan tuna so makatidakon ha porsian dope dang boy madohoti ulaun na badia. C pertangyangan wik sadarion Kamis 10 Mei 2020 masohot ma sementara jala pukau muse di hari Kamis na mangihut tanggal 20 Mei 2020 songonima buah-buah dihita sahat ma tupungan ina gabungan.
Dame ni debatana sumurung sian salut na roha. Ima na mga ramoti aka ate-ate dohot pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamo kadongan sa haporsyaon di Tuhata Yesus Kristus barita las ni roha sian hata ni debata di pesta parningotan di hananaik ni Tuhata Yesus Kristus nagabe bohal partodiota pasu-pasu dihita dienet do sian epanglium ni si Lukas bidu 24 mamuka sian ayat 44 sahatu ayat 50 tulu sonoma didok disi. Jadi nina ibana mamandok nasida onma aka hataku na huatahon tuhamu uju rap dope ahu dot hamu ikon jupang dosa luhutna natar surat taringot tu au dipati nisi Musa di akka panurirangi nang di buku pasal men. Jadi dibuhai maruhana sida asa diatusi natar surati dungin nama mandok nasida songon ido tar surat ian manaun na porsu Kristusi jala sian namate di ari patuluhon jala barita honoton ma marhite-hite guarna hamu bahon ni roha mangalap hasesahan ni dosa tusude aka bangso mamuka sian huta Jerusalem hamudo maka tidak kosa jala surokuma songgop tu hamuna pinarbaga baga ni damang alai mian mahamudi utaon paima disulukko kamu haguguhon nasian gijang hahicaan. Jadi ditugion ibana manasida ruar tukan Betania dungi di paherbang matanganna mamasu nasida. Jadi di nama masu nasida ibana sirang ma ibana sian nasida jala tarhida tugijang. Dungi di sombana sinama ibana jala mula tu huta Jerusalem marlas ni roh situ tu. Jadi toktong manasida dijoroi muji debata. Ima sahatna di pesta ari hananaik nitu hatta Yesus Kristus marhite-hite topik gabe sitindangi ni Kristus nakin di edetan na parjului di do ia aka suara ni aka suan-suanan nang pan-panan marsuara maka tidak kon taringot guarni tu hatta Yesus Kristus taringot tu debata taringot tu tor di porbadia
jalanakin amanginang tabigedo suara instrumentalia sian biola, sian gitar, sian angklung. Na pinatupani hita ruas marhite iti akainata kana poso bulung. Sudenai lau makatidakon marsuara taringot. Nungaro debata marhite-hite Tuhata Yesus Kristus na tubuh di Betlehem mate di hau pinarsirang di Golgata di hari patuluhon sian namate dungi 40 hari ibana mandapoton si Maria Magdalena, si Thomas, si Yakobus, si Yohanes, si Petrus do sude akasisiana lau pauh buahon nunga talu khamatian nunga dipatulus debata saluhutna ulaonna songon na pinabuan ni akka panurirang songon na pinabuan ni si Musa songon na pinabuan ni Pasalmen alani amang inang di minggu hananaik ni Tuhata Yesus Kristus naing tahangulu hodo tutu si tutudo debata nungaro marhite-hite Tuhata Yesus Kristus jala ibana do debata naung tarida di julutta ido na pinabuana tuhita di pesta ari hananai ni Tuhata Yesus Kristus ibaga satikyon roh ibana tutu si tutu nunga talu hamatian mana di pataridahon dirina tu akasisiana alani di pesta hari naik ni Tuhata Yesus Kristus di bangsa tikyon adong tolu na naik payut yutota na parjolo andorang so naik imana na paduaon tiki manaik imana na patuluon dung manaik ibana parjolo andorang so manaik imana di pabuah hata ni Tuhata dotita didapoton ibana do akasisiana dido ibana do dame madi hamo amo kadongan andorang somanai Tuhata Yesus Kristus didapoton ibana do akasisiana didapoton do hita salutna mandok tu imana dame ma hamu dina dido ibana dame ma di hamu dungi dido ibana ma tu nasida naung sikopdo naung digoki ibana do saluhutna akka na pinabua ni si Musa panurangi do papasalmen ido na pinabuana
Tuhita di bagasa tikion. Ibana do. Ido na parjulo amang inang. Dame dungi di podoaud di mana bahwa dialah yang telah menggenapi semua apa yang dikatakan oleh para nabi, oleh buku-buku, oleh Musa dan oleh Mazmur. Dialah Tuhan, dialah Raja, dialah Juru Selamat, dialah Allah yang nampak di tengah-tengah kehidupan kita, yang telah hadir menebus segala dosa, kesalahan kita. Dia telah mengampuninya. Allah ini dan terbaik kita mengatusi amang. Kita tidak dapat mengerti tentang apa yang diperbuat Tuhan jikalau tidak Tuhan sendiri yang membuka diri kita, hati kita, pikiran kita, hidup kita untuk menerima. Dan terbaik kamu mengatusi napi natupan ni debata di bagasan adirito ni Tuhan Yesus Kristus. Kita tidak dapat mengerti, kita tidak dapat memahami mengapa Allah yang kudus itu, yang di sorga itu, mau menjadi manusia dan mau dihina dan mau tersalib dan mau mati. Kalau tidak Tuhan sendiri yang membuka pikiran kita, yang membuka hati kita. Dan terbaik koa manginang roh di bersetikion rap lama memuji-muji di patah, lama katidakon di patah, molo dan di patah. Nah, buah ini yang membuka kita untuk memahami. Itu sebabnya di zaman sekarang kecenderungan bahwa manusia lebih memikirkan hal-hal yang realitas, yang nyata. Bahkan manusia mencoba hari ini rasa pun harus dilogikakan. Tetapi orang Batak syukur mempunyai filsafat yang sangat tinggi. Dia tidak mau
kita bisa memahami tentang apa yang dilakukan Tuhan kepada kita, melebihi perasaan kita, melebihi pikiran kita. Siapa yang membuat itu? Hanya Allah yang membuat, hanya Yesus yang membuat, hanya Roh Kudus. Itu sebabnya ketika Yesus pada 40 hari kenaikan ini, 40 setelah dia bangkit dan dia naik, kita akan melaksanakan perayaan pesta Paskah Torbi Purbadia Pentakosta 50 hari dengan kuasa Roh Kudus. Kita sungguh-sungguh memahami apa yang dilakukan Tuhan kepada kita. Andorang somae Yesus, dia persiapkan kita untuk memahami tentang apa yang dia lakukan. Dan itulah yang diberitahukannya kepada murid-muridnya. Dibukanya pikiran mereka, perasaan mereka untuk memahami apa yang dilakukan Allah kepada mereka. Itulah perjuangan. Hadir kita pada saat ini, pesta Hana naik, Tuhan membukamu untuk memahami apa yang telah dilakukan Allah terhadap dirimu. Kalau Tuhan telah membuka diri kita untuk memahami apa yang dilakukannya, maka kita juga membuka diri untuk melakukan apa yang dilakukan Allah kepada sesama. Itulah perjuangan. Nah, perjuangan iki mana gimana? Dina mana gimana? Dina bongo gimana? Dina lau gimana? Mendapatkan amai, mendapatkan sugui, banu magicangi. Kita tidak ditinggalkan seperti meninggalkan tanpa arti. Dia naik ke surga, dia tinggalkan berkatnya. Masih takasio hidup hata nitibata. Di nama naik gimana? Masuk saudara mendapatkan berkat. Tuhan tidak meninggalkan kita tanpa berkat. Tuhan tidak membiarkan yang ditinggalkannya tidak mendapat apa-apa. Ketika saudara menerima, memahami apa yang dilakukan Tuhan, maka pada saat itu juga berkat Tuhan ada padamu. Dina ditangi kekuatan dewata, dina diulo kekuatan dewata, nah dihamulo kekuatan dewata. Pada saat itu juga berkat Tuhan berlimpah-limpahan padamu. Karena Tuhan ketika dia naik ke surga, dia memberkati. Itu mengatakan bahwa berkat Tuhan tidak pernah terlepas dari kehidupan orang percaya. Ketika kau sakit,
memahami apa yang telah dilakukan Tuhan. Orang yang telah dibukakan hatinya untuk menerima apa yang dilakukan Tuhan, menerima berkat, dia mengalami suatu hal. Apa yang dialaminya? Ada 3 yang dialami orang yang telah dibukakan Tuhan dan telah menerima berkat. Yang pertama, tidak ada yang disembahnya selain Allah. Tidak ada yang diimaninya selain Allah. Tidak ada. Apapun yang terjadi, mengenai jemur dan muli buta dan menguli geleta dan mariana kododeita, ya, pesan-pesan nyon tangi-tangiun, tetap sembah Allah, karena bagi Allah tiada yang mustahil. Dia bisa lakukan lebih daripada apa yang kita pikirkan, lebih daripada apa yang kita harapkan, lebih daripada doa-doa kita, lebih daripada permintaan-permintaan kita. Kenapa? Karena dia berada di surga. Surga adalah pusat segala sesuatu yang terbaik untuk hidup. Dia lebih tahu apa yang menjadi rencanamu. Dia lebih tahu apa yang menjadi kebutuhanmu. Rasa khawatir kita lah yang membuat kita lari dari penyembahan kepada Allah. Karena kebutuhan-kebutuhan kita lah membuat kita lari dari penyembahan kepadanya. Orang yang telah dibuka untuk memahami kehendak Tuhan dan orang yang setiap hari menerima berkat Tuhan, dia tidak pernah satu detik, satu atom pun, satu molekul melarikan diri dari untuk menyembah Tuhan. Dia selalu sembah Tuhan. Apapun yang terjadi dalam hidupnya, dia selalu sembah Tuhan. Dia selalu memuji Tuhan. Karena Tuhan Allah kita di surga tempat segala berkat untuk kebutuhan. Yang kedua, dikatakan malas niroha. Jadi ketika kita menyembah Tuhan, menginang, ya, sangat lucu kalau kita bernyanyi kayak Dewan. Sunan rohaku di Jesusi, por su tahun di son. Kalau saya katakan, saya nyanyikan itu bapak suka ketong malas di rohau. Nyon ngaji Dion. Jadi marulu tondiki ainang itu kali tong buin na masak. Tong molan atanya arsa-arsa dia tahun beda. Kan itu persoalan. Jadi Dion kan marulu tondiki nina. Usuan ang laku at tong taksawa yan. Mula nang segera mulu tidak akan makin pengaku efek dunia. Itu marpas kan dangi akin nata makin mamarangkung angkung di buti maras sekolah dan memberitakan non angkung na maras sekolah imam alsa imana itu kan angkung mau bau bulu angkung natin sunah bukan tapi tong mula kay nata marangkung daun tong ano dari kamu amang juga ka inatong ano sa ija butuh si pada tes semua kok sama yang nomor si luar ya itu angklung ngalas sekolah yang angklung api mana tang malas si luar ngapa ya kan ayo itu malas si luar ya mulu ngamarin itu mana kuat tadi sudah malas si luar
hanya satu kita puji Tuhan. Atau mengkedongan satu siapa itu kata Yesus di pesta anak-anak itu kata Yesus. Nang dia musaluna ruas nadong di galuk bagas nabi naman doon di pesta di anak-anak itu kata Yesus Kristus. Nah perjuluan orang seorang di mana bahwa dia membuka diri kita untuk memahami apa yang telah dilakukan kepada kita di dalam kehidupan ini. Ya, itu yang dilakukan. Kedua, dia tidak tinggalkan kita di dalam kekhawatiran, di dalam kegelisahan, di dalam ketidakpastian. Sebab dia ketika dia naik, dia memberkati kita berkatnya. Dan ketiga, orang telah dibuka hatinya, pikirannya, hidupnya untuk menerima Allah Bapa yang telah hadir di dalam diri Yesus Kristus, yang telah mati, bangkit, dan naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah. Ya. Sebagaimana kita dengar tadi di pembukaan ibadah kita ini, dia naik ke surga, menyediakan tempat bagi kita, menyediakan rumah bagi kita, dan dia akan datang menjemput kita. Allah pun nama kita Allah ni di doa atau itu hatta dipamukapi mertua mahala nama ate ibadah Yesus Kristus. Allah buah Allah dihalap dibatai dan meripiti Yesus Kristus. Lau mangingani inganan na pinaradi di batah. Hidup na pinaradi atau dia memperbuin di kita di bahasa Tikion. Gadis tidak kumamu. Saudara telah dibuka hatimu pikiran untuk memahami apa yang dilakukan Tuhan, dan saudara telah terima berkatnya. Oleh sebab itu kau menjadi penyembah bahwa ada Allah di dalam diri Yesus dan berkuasa atas Roh Kudus. Di sudut kita gadis tindaki adon nang gadis tindangota manginang sitindangoka kita bahwa Allah yang kudus itu tidak jauh dari kita. Dia dekat dan dia berada di tengah-tengah kehidupan kita, dan dia telah hadir di dalam diri Yesus Kristus. Mari kita saksikan ini di tengah-tengah kehidupan kita. Pandemi COVID-19 masih kita alami, tapi orang-orang percaya di pesta hari yang naik ini dikuatkan mau menjadi saksi bahwa Tuhan Allah yang telah ada dalam diri Yesus yang naik ke surga tidak membiarkan kita dang dipasubui mana kita ya, dang pasubun ya. Itu sebabnya dia katakan kepada mereka, tinggallah kalian tetap. Karena apa? Dia akan memberikan kuasa Roh Kudus. Dengan kuasa Roh Kuduslah kita mampu bersaksi di tengah-tengah pandemi COVID-19 ini bahwa Tuhan Yesus menguatkanmu, memampukanmu, memberikan engkau berkat, ya, memberikan engkau hikmat, kecerdasan untuk mempergunakan masa di pandemi COVID-19 ini untuk bersaksi di tengah-tengah bangsa ini, di tengah-tengah negara ini, bahwa Allah ya, tetap menyertai kita. Allah tetap hidup di tengah-tengah kita. Allah tetap memberkati kita. Dang pasubuon na hita. Tong gabi sitindangi di batamo ho, gabi sitindangi Yesus Kristus mo, gabi sitindangi todi porbadia mo. Amin martang yang maita. Ali Tuhan amanami jala di batanami. Pardingkan bahasa para siroha si tutudoho. Di bagasan hari ananaik mon ima upestau kami Tuhan. Macela si tuturuan nami Tuhan. Allah toktong di ukapohami laho mangatusi
saluhut nang binaimi Tuhami Tuhan. Jaladang di pasobuho hami Tuhan ala toktong dinama naik ko Tuhan huhut masuk hami Tuhan. Jala homa hubsobahami, jala homa upuji hami. Di bagasan lasni roha do ulup Tuhan, ulu hami maka tidak kosa, taringot saluhut nang pinatupam, Tuhami nang tu portibiot Tuhan. Tuhan, saya tutu mahami gabis tindangi ho marhi titik hata nami, pikiran nami, roh nami, pambayanan nami, parangi nami, sudah Tuhan. Jala di pargugui hodo kami lama katidak konsei Tuhan marhi titik di pasar rotor di muda badie. Asa di sidio Tuhan margugu kami patu paun salut nai bain puji-pujian doa sangapon di guaram Tuhan. Atong Tuhan sudiru asniriame na mendoti pesta hari hana naik mon na dohot di garija dohot di ganuk bagas nabi manang di dia pe inganan nasida namar si dohot nasida di kebaktian Tuhan di pasu-pasu homa mi salut na Tuhan di dongani asini roham mahami Tuhan jala marhi tete nau hati dakok kami de Tuhan guar muda bade dapat kami Tuhan lasni roha uluk-uluk dame Tuhan altong Tuhan di bagasan sadarion homa toktong mangaramoti hami jalan masu hami dongani hami Tuhan tarnumubi Tuhan dongani kadongan nami na bagasan parsaitun si solot nami tetangga nami manangise pe Tuhan tuhodo pesat kami unang palos nasida mardili ale toktong Tuhan ukap roa nasida toktong Tuhan marlasin roha marsoba marpakirimun jala homa na pamalupo Tuhan. Tuhan di boto hodo di bagasan sadarion nang sebagian Tuhan anak bangsa Indonesia patupahon Idul Fitri Tuhan. Tuhodo pasatami nasida toktong ma Tuhan tutu si tutu biar bidaho nasida. Sa toktong Tuhan marhi titin na di pestawan nasida obar tu aporsion nasida Tuhan. Ditadda nasida moho Tuhan hodo na manopa salutna alani di suakoma Tuhan di ukapoma roa nasida laho majalo dame nasiakoi Tuhan satoktong di tonga-tonga ni bangsa namion dina beraneka ragam bahasa budaya agama Tuhan ulaun Tuhan bui hami Tuhan marsada ni roha lao patupahun lo meniroham hidup rukun di tonga-tonga ni bangsa nami Tuhan tarlumubi Tuhan posdora nami Tuhan di program ni panggung gominami ima program vaksinisasi Tuhan Tuhan sa didongani homa panggung gominami bui patu pauni asa sudi Tuhan anak bangsa bui mandapoton vaksin anggiat Tuhan marhi titi bui hami hidup normal Tuhan jala bui perekonomi nami Tuhan dinggamuse asa marhititi Tuhan toktong bui Tuhan uramuti hami akapas pasmi bain puji-pujian doa sangapun Tuhanmu tong upanggung kopo kami ma bangsa nami on negara nami panggung nami tutanga muna badie gabis tindangi ho mana sida Tuhan asa gabe ditindang kon nasida Tuhan hodo Tuhan jela hodo mual ni pas-pas Tuhan Tuhan di bagas sadarion saat di homa misalutna Tuhan si sama dosa dok mengasana mengabati dengan basam doa sirah calo mahami di bagasan Kristus Yesus nami amin.
pasu may jalaramoti aso parasya kami pilanon pati bulpon araja mo dito nga tongan iburiam do di pion buhay marwan nami hite tordim asalam tanda kami godang ni silelemi tu kami asalam girgir kami madok mulate tu ho marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasanya Bilehoni Unironi Pamataku Osadohon Kokoki Rudi Saluhun Nurnaku Ali Tuhan Yesus Kristus nang manai tu banua gijang na udul di siamun ni debata hasangapon do hamulion ma di horo di saliling ni lilingna namarasni roha do hamin waing ala nang monak ko jali pa bakit debata ho gabi raja di atas ni salhut halongangan do sudi dalam ai di patuturu ho dirim tuturu ni salhut alai gabi tumimbo ho sian sasudi jalamaruli goar asalopit salut ulu nitol lau marsobba tuho jalaganup pamangan marhata poton hodo Tuhan moliate ma rohanami tuho ala naung diukap ho dalan tu banua gijang gabi situa ni malip ko namangodio kami tu debata saya pasu-pasu riam namaringanan dope di hasianganon paima marpungu hami tu labungmu saya pasau mabaga-bagam tu akah suruamu leon tu nasida sahala do hagogon siya banua gijang asamar mulia goarmu di Portibion. Saya ajari maka partonan di huriam asa obar tu lomoni roham aka aturan pamicangon do panugudugohon nan di aturan nasida di huriam. Saya gonggomi jala paretai ma huriam di Portibion asalam rarat jala monang huriami. Leon hapistaran siya banua gijang tu aka induk nami tu aka padita, tu aka guru, tu aka situa, tu sudiru asnuriam. Asalam maraturan huriam di tanon. Saya pajonjong harajamu di bagasan ranami. Asamari rasni rohami mangului dok mangitoko. Pahot marwanami tuho asawati dako kami mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Saya paian mahatam dok damem di huriam. Asawingot hami dada hasianganon inganan nami. Alai banua gijang di labung mido saya ramoti man namanggonggomi hami dok raja dok suruan na pinabakit na leon tu nasida hapistaran sian banua gijang dok uduk ni roha asa dok nasida mangului paretam pasu-pasu masalu parpunguan ni halak Kristen saya homa dengan nasida jupa marpungu di gereja di parsekolahan nangpe di bagas nabi saya lam lokangi sia kami dosa dok sudina pasuratok kami dia sianganon asalam malungu kami paimahon harom mangalap kami tulabung ni amai amin alia manami na di mana gijang saya pinarbadia magoarmu saya roma harajanmu saya saut malomani roham di mana tongon songon na di mana gijang hon matu hami sadarion hanguluan siapari sisa madosa nami son panesa di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami tu gion tu bangjunan palua mahami sian pangago. Ai hon dona puna oraja don aku rudi hasa Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho.
Disodakon Tuhan de batama buin atuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buin tuho. Jala di pasar homma. Damena tutur dim nabi. Amin. Parjulu toktong ma tayuto protokol kesehatan napa duaon aka ise nama doti perjamuan kudus tujulu ma obartu parudul nama dijulu ma aka nama doti perjamuan kudus asal tak paradi 5 menit naik. Jadi di amanami dohok dinanami obartu informasi naung di pasahat tonga-tongani hita ya kana marsidohot ulaun nabadia lumobi tuaka naso parsidohot di hatiha Jumat Agung dohot Paskah asa di joloon mahita hamuaka amanginang jala sesuai matu protokol kesehatan. Jadi di inganat tadi mahita anon nadohot marul nabadia los jongjong ma asa huboto hami pasahaton ulaun nabadia.
amanami dohot inanami dina jongjongan no kita macalo ulaun nabadia dina macalo roti dingkan ma tajalo ale unang satabi pitor tapangan ala holan nama sagi dope alai dung sidung anno disagi roti baru pe dipasahat ma hatai baru pe holan ni dok adnon pangak kamu ma langsung ma pangan songoni nang dina pasahat ton anggur tak pitor tainum alai jolo sidung ma jolo sude isagi angguri baru pe didok mamu sehata anon baru pe ino pamuma baru pe tainum molo taringok tu selokinai ma tatiuk be majolo duk pe anno di luar tabai ma adong inganan nanu di patupa parhaladu songoni ma teknis na anon di inganan muna ma hita amanginang macalo ulaun nabadia ala kondisi protokol kesehatan tongdo ikon jaga otak songoni ma pinasaha di hita atong tapasonang ma rohata marede mahita 152 ayat sada. Yesus namamu san dosa dipertibian pangonu kami Yesus namamu san dosa dipertibian Yesus namamu san dosa dipertibian sai pasonang kami amin amin amin. Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate muna dohot roha muna marhiti-hiti Yesus Kristus amin martangiang mahita ale Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di banua gijang asi roham topot mahami na pungu di son adora kupangan hamian non parpadanan na badiyay lehon matod di parbadia tukanup hami asa ditubuhan haporsyaon na mangulu di hami asa posi tuturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami pargogoy mahami maswadaho diri nami asa tariutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului say taiti rohanami asalam malungun hami tuban wagijang asa say masihol hami paimaymahon haroro ni Tuhan Yesus amin. Hita akan naong pinarhamaol ni demata ita sakap don way mangaton parpadanan nabadiai di baheni tatibang majumolo manang natau hita dohot marulaon nabadia asaunak kona uhum manangise siak kitaon ay holan nauduk roha jala namanopoti dosana jala naporsea dihasesani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tao mangaton parpadanan nabadiai alay dia kana dohot marulaon nabadia unang be diuloy sibulis
unang me tidak dati mardosa tung padau hamuma rohamuna siani tung kota pok kamuma masa hosom dohot late ni roha alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus nang mate jalan naung mulak mangolu humakop hamu asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai di bahani tatak kasih maju molo rohat tabi jala alusi hamuma na husukunon tuhamu jongjong ma hamu saluhukna na parjolo di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot ala ni pangalasim di patik ni debata molo di parhatutu roham dokma olo na paduahon na marsak doroham ala ni dosami jala di pangi doroham naing maluaho nuaing siad dosam molo songoni roham dokma olo patuluhon di parhatutu roham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa ibana naung mate jala mulak mangolu humakopo mamorsan dohot manesa dosam molo songoni roham dokma olo paupaton olo doho manggotapon sian nasa roham lateni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho mardengka dohot halak na mangarsahiho jalana olo doho manesa dosa ni donganmu songon na pinangido ni roham sesau ni debata saluhuk dosam molo songoni roham dokma olo atong tapauduk be marohatta jala tato poti masuri dosatta ihutok kamuma tangiangon di bagasan rohamunabe ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa gudang dohami ay jojo tulau si hami patikmu tamado ona uhummu hami nuain dohot sogot molo balosonon mutu hami hobar tu pabahenan nami alayala ni gudang ni asi dohot tolong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehonmu humokop hami ala ni iubahin nahum hami mangido tuho asi maroham ni hami saya jalo mahami saya sesa masudi dosa nami jalaleho tod di parbadia tuhami asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham saliling di tano odope hami amin atong hamakka na manopoti dosa muna jala na mauas di asi ni rohani di mata sesahat matu hamu nahina porsia muna mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu pos marohamuna nunga sesa saluhut dosa muna marhite-hite kuar di mata ama dohot anak dohot tod di parbadia amin aliama namina di banwa gicang sai pinarbadia maguarmu saya Roma haracaum saya saut malo maniroham di banua tongon songon na di banua gicang lehon matu hami sadarion hango luas siap hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togit pangucunan palua mahami sian pangago ai hodo napuna haracaon dohot hagogoon rodi hasangapon saliling nililing na amin hudul ma hamuna marede mahita Oh Yesus
tangyo kamu mah tonani Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngini uju tarjehe ibana. Didok mau liate dungi di ponggoli mai di parlehon matuap kasisian nahuhut maridok jalo hamuma jala pangan dagik kudui nanilehot Tuhan matean homokop kamu baik kamu masongoni bahen parningotan muna diau. Jadi dungsun nasida mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tu nasida jalo hamu ma sude hamu manginum siani iya panginumanon padan ne baru man marhite-hite mudarku nani useo numokop hamu bahen hasesani dosa saya kamu masongoni bahen parningotan muna diau. Nungarade besude ida jala dai hamuma dengan bahasa ni Jehovah. Mari demahita laos jongjong mah hamu aka amanginang diinganan muna asa pasat kami ulaun nabadia. Sai palingga soto diku sai tadikon maersakmu romaho Tuhan turangan asadapot asonangan tuku suduri Tuhan budi namang gonggong perlutan nang tuhodong maringanan serikoti Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma dagik kudui nanilehot Tuhan matean humokop hamu ima mangaramoti dohot pahoton rohamu na makaporsiai ibana asa di hamu hanguluan nasorasuda amin. Sai malungun dorohaku oleh Yesus di basamu tung natangis dorohaku
di doktu hatta Yesus Kristus jalo hamuma jala ilum siani mudar hudui nani useon mokop hamu main hasesani dosa ima mangaramoti dohot pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa di hamu hanguluan na sorasuda amin. Yesus tolongi rohaku di pedora solok kamu mana dikon hasangamon mandapoton hajamon ailihun unugiku amulun ikutiku diuseon mudarmu manhasayani dosaku Yesus mengolu aku munang sadong yang mengatur perpadanan munang Tuhan unang sulung utusi gudang iya kaluki ni roham ni uriamu nati no muslim mudarmu. Marete mahita sia nomor sia ayat sada. Puji hologi Tuhan debata alitodikku jalan asa rohakku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata alitodikku jala unang tukalupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dilehot tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardengkan basa do Tuhan debata. Lebat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibahit tuhita nahobar tu dosata. Jala dang dibalosot tuhita nahobar tu hajahatota.
Songon asini rohani ama-ama tuaka anakon nado. Asini rohani Tuhan debata. Dia kana makabiari ibahana. Nungatakas di patuduh debata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus sumokop hita. Uju pardosa dope hita. Atong da lamalua mahita nuaing sian rimasna. Dunggabe parpitor hita. Hinorhon ni mudarnai di baheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata ola nyon rodi saleleng ni lelengna amin di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim amin. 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 Horas mari hita saluhukna tu hattama nama masu-masu hita.